Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. Batung sikwil da linto yang mayulaga, dapat na ning Ginu, aleluya. Batung sikwil da linto yang mayulaga, dapat na ning Ginu, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. Iti ya ing aldo a gewa na ning Ginu, makapagmulala ya, aleluya. Iti ya ing aldo a gewa na ning Ginu, makapagmulala ya, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. Ginu, kayabe ke ya ing kalasaup ku, kalaban sambutan ku, aleluya. Ginu, kayabe ke ya ing kalasaup ku, kalaban sambutan ku, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Aleluya. Pakatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning sinubli mebie Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun mu naman pu. Kaniting Miyerkules na ning oktaba na ning pamanyubling mebie, damdaman taya king kekatamung ebanghelyo nung makananu ding aduang alipan na ning Ginu, kabang maglakad la king papunta king Emaus. Kanita no e bayan ning Dios, dapot e do akilala. At king pamaglakad da kanita na senita ning sinubling mebie Ginu ing miyaliwang kasulatan at pamipasyag da ring propeta, anggana king akilala de king pamamirasung tinape kabang kasulu de king lamesa. Karing penanti ta e taya akikilala ing sinubli mebie Ginu a atyu busal tamu. At karing penanti, akakalingwan tamu king abaya na katamu ning Ginu, king dalan na ning kekatamung pamaglakbe, king mipnung kababan lub anyawaran tamu ing lunus at kapatawaran na ning Dios. Ginu, king kapamilatan na ning pamailasa, kamatayan at pangasubli mung mebie, pigtagumpen mu ing kaligtasan para kekami, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, babayu mu la kekami ring kapagmulalan ding misteryo na ning Paskua, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, potang tatanggapan mi ya ing katawan mu, darakayanan mu kami king sakrifisyu Paskual, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a lubus mayupaya pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Et in terra, et in terra pax hominibus. Et in terra, et in terra pax hominibus. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi, omnem magnam gloriam tuam, Domine Deus, Rex caelestis, Deus Pater omnipotens. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Et in terra, et in terra pax hominibus. Et in terra, et in terra pax hominibus. Domine Filii Unigeniti, Iesu Christe, Domine Deus, Salus Dei, Filius Patris. Qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Christe Deus, ad miserum Patris, suscipe deprecationem nostram. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Et in terra, et in terra pax hominibus. Et in terra, et in terra pax hominibus. Quoniam tu solus sanctus, solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu, in gloria Dei Patris. Amen, amen, amen. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Et in terra, et in terra pax hominibus. Et in terra, et in terra pax hominibus. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa mi, king kapamilatan na ning banwa-banwa ming pamagmasusi king pangasubli nang mebie ning Anak mu, pagkalub mu sana king ding kapagmasusyan a gagampanan mi king bie a iti, saupan da kami sanang mangaintulid king tulang alang kapupusan king bie metung. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ring Dapat ding Apostol. Misan a aldo, i Pedro ampon i Juan menikla king templo, alas 3 ning gatpanapun, ing oras para king pamanalangin. King lele ning pasbul a ausan dang Masanting, Atin metung a taung pile ibat pa king kabait na. Balang aldo, darala re king lele na niting pasbul, ban magpalimus karing taung lulub king templo. Inyang ikit na lang lulub ri Pedro ilang Juan, menyawad yang limus karela. Linawe reng matulid di Pedro ilang Juan, at ngara kaya, "Lumawe ka kekami." Linawe ya karela. Panayan nang atin lang ibie kaya. Dapot i Pedro ngana, "Gintu o pilak man, ala ku. Dapot dinan da ka king atyu kanaku. King lagyu nang Jesucristong tau Nazaret, lumakad ka." I Pedro kanita kinua ne gamat at seupan neng tinalakad. Kanita mu rin mirinan lang sikanan ding bitis na't bukung-bukung. Mikalundag yang tinikdo. Mekatalakad ya karing adua nang bitis, at migmula yang linakad, at tikyalan lang linub king templo. Lalakad ya't luksu-luksu at pasalamat king Dios. Ding sabla ikit deng lalakad at pupuri king Dios, at akilala re king ya ing taung sadyang makalukluk magpalimus lele ning pasbul a masanting ning templo. Mengapamulala la ngan, at e ra abut isipan ing mepalyari kaya. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Mipnu ya ing labuad king lugud ning Ginu. Ulitan taya pu. Mipnu ya ing labuad king lugud ning Ginu. Pasalamatan ye ing Ginu, ikulait ye ing keyang lagyu. Ihayag yu karing tau ding keyang dapat, pasidalit ko kaya, panigtigan ye, ipamalita yu nukarin man ding makapagmulala nang dapat. Pakibat pu. Mipnu ya ing labuad king lugud ning Ginu. Pagmaragul ye ing keyang lagyu, bustan yung tumulala ding pusung magdulap king Ginu. Pagdulapan ye ing Ginu at ing keyang sikanan, e ko sasawang magdulap king keyang lupa. Pakibat pu. Mipnu ya ing labuad king lugud ning Ginu. Ikong lahi nang Abraham a keyang talasuyu, anak nang Jacob a keyang pinili. Ing Ginu ya ing kekatamung Dios, laganap king yatu ing keyang kayupayan. Pakibat pu. Mipnu ya ing labuad king lugud ning Ginu. Ganakan ye kapilan man ing keyang kasunduan, ing pangaku na karing libu-libung dai, ing kasunduan a tinatag na kambe nang Abraham, ing sumpa na kang Isaac. Pakibat pu. Mipnu ya ing labuad king lugud ning Ginu. Talakad ta pu. Iti ya ing aldo tinatag ning Ginu, aldo yang e makalingwan, pagsayan taya't pitutulan. Aleluya. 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 Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Adwa la karing alagad nang Jesus ding papunta king metung a balen a meyaus Emaus. Mayigit 7 kilometro karayu manibat Jerusalem. Kabang dalan, mipagsalita la dikil karing bage mengapalyari. At kabang mipagsalita lang makanyan i Jesus mismu, lepitan na la king dalan, at mekiagape ya karela king pamaglakad da. Dapot agyang ikit de, e re akilala ditak mu man. Ngana karela, "Nanu ing pisasabian yung iti kabang lalakad kayu?" Tinuknang la't mismung kalulam a lupa. Ing metung karela i Cleopas, kitang na keya, "Ikayu na sigurung dili yu keti Jerusalem, ing e makibalu king mengapalyari karing mapilan a aldo mengalabas." "Nanung mengapalyari?" nganang kinutang. "Ding mengapalyari kang Jesus a tau Nazaret," ngarang mekibat. "Ing taung iti metung yang propeta, at king arapan ning Dios atarapan dang taung kikilalanan yang mayupaya king pamagsalita na't dapat. Ding pekapun ding kekatamung saserdote at ding mamuntukan na ning balen, pepasentensya reng mate at pepapaku re king krus. At ikami mu panenayan mi yang ya na ing magligtas king Israel. Bukud pa kanyan, ing aldo iti ya na ing katlung aldo manibat ketang mengapalyari ita. Ding mapilan a babaing kayabe-abe mi, pemasdanan da kami nanding galing aldo uling minta la king kutkutan, dapot e re disnan ing keyang bangke. Mibalik la kekami, pamalita ra king menakit lang anghel a pepatilip karela, a sinabi karela king mabie ya i Jesus. Ding aliwa ming kayabe minta la king kutkutan at disnan da pin nung makananu rang pemalita ding babai, dapot e ra ne man ikit." Kanita i Jesus nganang migsalita karela, "Kayna yu ata buntuk, kabagal yu isip king pamaniwala king sablang tiru ding propeta. E wari kailangan ing Kristo sukat yang dumalan kareting bage, at kaybat miras ya king keyang ligaya?" At pepalinawa na lang Jesus ding sablang masasabi karing kasulatan dikil keya, magmula karing libru nang Moises, angga na karing kasulatan ding sablang propeta. Inyang miras la malapit Emaus, ing balen a karelang pupuntalan, i Jesus pepaulatan nang bisa ya pang sumulung king pamaglakad na, dapot inataha re, ngara, "Tuki na ka pa kekami, malapit yang lumbug ing aldo at daralumdum na." Inya tinuki ya karela at sinalangi bale ra. Inyang kasulu na na la king lamesa, kinanwa yang tinape at pepasalamat ya king Dios. Kaybat pirasu ne ing tinape at binye ne karela. Mibuklat la ring mata da at akilala re. Dapot mipda ya king karelang panimanman. Ngara king metung at metung, "E la balamu mikakaluku ring pusuk karing salu ta inyang makipagsalita ya kekata kabang dalan, at samantalang palino na la kekata ring kasulatan?" Linakad la kanita mu ring oras a ita at migbalik la Jerusalem. Disnan da lang makatipun karin ding 11 ampon ding aliwa rang kayabe a memalita karela, "Wa, tutu pin, ing Ginu sinubli yang mebie at pepakit ne kang Simon." Kanita, ila naman kinuwentu ra nung nanung mepalyari kabang dalan, at nung makananu reng akilala king pamamirasung tinape. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kumusta na kayu pu? Otlu pa ko pa pu atang Biyernes Santo. Happy Easter! Happy Easter! Atin na pung mekapagbakasyun kekayu? Mekapag-beach, mekapag-staycation, ala pa? Ing parokya next week, ne? Atin ku pung kaluguran, potang balu mung balu, potang atin yang problema, ampo potang atin yang pagdalanan, siguradu yang mako, magbakasyun ya, o kaya mag-swimming ya, o kaya munta ya king marayung lugal. Ing pane nang sasabian kanaku, potang kutnan ke, "Ot mamako kang mamako?" ngaku. Bang kanita mika peace of mind ku, ngana. Peace of mind. Bang kanita mika kapayapan ku kapilubluban, ngana. Uli da ring dakal a malilyari king bale, ma-stress ku king obra, at kaybat pati na ing jowa ku, ngana, pakipate na ku, ngana. Anya ing gawan ku, magbakasyun ku pa, bang kanita mag-relax ku. To have a peace of mind. King kekatamung ebanghelyu, mekad makanini ing malilyari karing aduang alagad a maglakad papunta king Emmaus. Buri deng lakwan ing Jerusalem to have peace of mind. Bang kanita ma-relax la. Bang kanita mimasmas la. Bang kanita mika kapayapan la kapilubluban, kaybat da ring dakal a mengapalyari karin king Jerusalem. Magumpisa anyang dekapan de ing Ginu, pesakitan, pepailasa at mete ya ing Kristong paniwalan da. Papunta la mekad Emmaus to experience peace and to make themselves sober from pain ampo pang disappointments. E wari itamu makanyan, when we are experiencing something, when we are going through something, we try to escape. Salikut ka pa, mako ka pa, lumaut ka pa, for you to have peace of mind. For you to have peace of mind. Lumaut, mag-relax, magbakasyun. Ing kekatamung ebanghelyu ngeni malino nang pepakit na kabang malulam la lupa, ngana ning ebanghelyu nang San Lucas. Anyang akayagape re Jesus king dalan, linawe reng maratna, mipnung lulam a lupa. At kaybat ngara, ika namu ata ing e makibalu king milyari kang Jesus na ning Nazaret, anyang pete re king Jerusalem. King mitmung lulam ning lupa ra, full of hopelessness, disappointments, pain, brokenness, at kaybat failure, experience of being failure, karing e gana-ganang bage gagawan na. Here comes Jesus, journeying with them, walking with them, embracing them. E wari o yan ing paralan na ning pamipakit tamung suporta. Kabang dalan, makipagsalita, susubukan meng lilibangan. At kabang lilibangan me, you are uttering words of inspiration, words of encouragement, words of motivation that once again, you will try to make him feel or to make them feel better. At oyni mekad ing mayap a balita kekatamu ngeni. Even in the midst of our pain and disappointments, even in the midst of failures and hopelessness, God is walking with us. Makipaglakbe ya kekatamu. Kayabe taya. At king pamanantabe na kekatamu, He is uttering words of inspiration, words of encouragement, words of motivation. Isipan ku, kabang palino na la ring kasulatan nang Moises, ding propeta, ampo ring king matuang tipan, isipan ku siguru papaganaka nang pasibayu ning sinubling mebie Ginu, ing miyaliwang pangaku na ning Dios, ing miyaliwang motibasyun, ing miyaliwang kalam at grasyang pepakit na ning Dios kareting pipunpunan da. And those realities somehow help them to be or to have peace of mind. Kabang dalan, milalablab la ring pusu ra. Kabang daramdaman da ing miyaliwang pamagpalino na ning Jesus a sinubling mebie karela. At kayari deng akasulu king pamamirasung tinape king lamesa, migbalik la Jerusalem. Meko la Jerusalem to escape, to have peace of mind. At king Emaus, ikit de ing Ginu. Anyang akit de ing Ginu, migbalik lang pasibayu Jerusalem. Having a courageous heart, full of inspiration and motivation, they are now ready to face again the realities of Jerusalem in their life. Agyu da neng arapan pasibayu ing Jerusalem na ning bie da, full of pain, brokenness, disappointments, and hopelessness, simply because along the way, they were able to experience the accompanying presence and inspiring motivation and words of wisdom na ning sinubling mebie Ginu. Nung ing paganaka na ning kekatamung ebanghelyu ngeni, na libutad da ring sablang pagdalanan tamu, God is there. That along the journey, God is walking with us, tapping our back, embracing us, motivating and encouraging us. If that is the message, this perhaps is the invitation to all of us. E tamu sasalikutan ing problema ampong mababayat a pagdalanan. Arapan tamung mipnung sikanan a lub, kambe da ring pangaku na ning sinubling mebie Ginu. Having and holding to the promises of Easter, let us courageously face the realities of our own Jerusalem. Agnan-agnan talang arapan ding miyaliwang mangasakit at mangabayat tamung pagdalanan king bie, kambe na ning sikanan a lub a pengaku na ning kapagmasusyan na ning Paskua, ing sinubling mebie Ginu. And I think that is our road to Emmaus, going back to the Jerusalem of our life, ready, full of inspiration and motivation. Amen. King kaligaligan ning Paskung pangasubling mebie, manalangin tamu, kaluguran kung kapatad, king Ibpa a mekiramdam king panigapunan ning keyang Anak para karing sablang tau. Nga tamung manalangin, Ginu, akilala ra ka sana king pamamirasung tinape. Ginu, akilala ra ka sa king pamamirasung tinape. Para karing magmalasakit king balayan Kristiano, ban mitmung sipagan agampanan ing karelang katungkulan, pigkatiwala na karela ning mayap a pastul, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, akilala ra ka sana king pamamirasung tinape. Para king meto yatu, ban makinabang ya king kapayapan a manibatan kang Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, akilala ra ka sana king pamamirasung tinape. Para karing kapatad tamung mibabata king kasakitan, ban ing karelang kabilian miras king ligayang e na asamsam ning ninuman kapilan man, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, akilala ra ka sana king pamamirasung tinape. Para kekatamung makatipun kaniting kapagmasusyan, ban maging tune tang talapatutung ating matibe kapanaligan king pangasubli nang mebie Kristo, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, akilala ra ka sana king pamamirasung tinape. Iyabe taya karing kekatamung panalangin ing kapainawan na ning kaladua na ning kekatamung Santo Papa Francisco. Mananu na sanang ing Ibpa tanggapan neng aduang gamat ing kayang Espiritu, ing maluka nang talasuyu keti king yatu. Ipanalangin taya king Ginu. Ginu, akilala ra ka sana king pamamirasung tinape. Ibpa ming mayupaya, balu mu ing miyayaliwang pibabatan ding tau king kasalukuyan. Pakiramdaman mu sa ing kayadwanan ding keka manigapu, at ibie mu ing aduan ning manalig mung balayan. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Sana pakamaranu, minta ya king kayang kutkutan i Maria, Maria Magdalena, ampo nang Jesus kayang lawan. Ing Ginu ala na yu keni, keni sinubli yang mebie, aleluya. Ing Ginu ala na yu keni, keni sinubli yang mebie, aleluya. Tuksan ning kayang kalungkutan i Maria, ngana pin mengutang king hardin, e mu kayang disnan. Jesus, taku yang panintunan. Ing Ginu ala na yu keni, keni sinubli yang mebie, aleluya. Ing Ginu ala na yu keni, keni sinubli yang mebie, aleluya. E yu ne panintunan keni ing mabie usal da ring mete, mabie yang anting sinabi na, at kayabe ya angga. Ing Ginu ala na yu keni, keni sinubli yang mebie, aleluya. Ing Ginu ala na yu keni, keni sinubli yang mebie, aleluya. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu at kanakung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning banal, ing mabilug nang banal a kapulungan. O malugud a Ibpa mi, tanggapan mu la sana reting yayain mi para king kaligtasan ning meto ketawan. At alang-alang king pakalulu mu, magsilbi la sanang makapagbanal king mabilug ming pangatau. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti ing karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man. O Ginu, lalung-lalu na kaniting panaun a miyayain ya i Kristo ing Paskua mi. E na pikakunuan dinaun ing sarili na para kekami, at pamilatan na kaming alang patna king arapan mu. Bista man midaun ya king sakrifisyu dapot ngeni, ing Korderong miyain king krus mabie ya kapilan man at e ne mate pasibayu. Inya sa't maglapo king tulang daralanan na iting Paskua, ring sablang tau king mabilug a yatu magsaya la. Antimurin ding sablang upaya ampong anghel ning banua, daralit la king ligaya mu alang tuknang at ngamingan pupuri. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Sanctus, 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 Dominus Deus caeli et terra, gloria tua. Hosanna in excelsis, in excelsis. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Benedictus qui venit in nomine Domini. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu antimo ing titipang ambun kareting ain, ban pabanalan na la at para kekami gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape. Pepasalamatan na ka ampon pinuri. Pirasu ne ing tinape at dinwang ne iti karing keyang disipulos at ngana, Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu, pepasalamatan na ka ampon pinuri. Dinwang ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana, Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, keta mipatawaran la ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Sinubli yang mebie, aleluya. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. At layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matangpang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu kaniting katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu. At keni inaus mung mitipun kaniting maligayang aldo na ning pangasubli nang mebie Kristong Ginu mi king keyang tutung katawan. Ban miganap ya king lugud, kambe nang Florentino ing obispu mi, i Pasiano ing obispo emerito mi, ding sablang obispo, pari ampon diakono, at deting kekang anak a tinipun ban makisanmetung kaniting bangketi na ning sakrifisyu king Eukaristia. King katahimikan, ipanalangin taya ing kapayapan na ning kaladua na ning kekatamung pakamalan a Santo Papa. Ganakan me ing anak mung i Papa Francisco a inutus mung mako na keti king yatu. Anti ning king binyag mete ya kambe nang Kristo, mirakayanan ya naman sana king pangasubli nang mebie. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan na ning pangasubling mebie. King pakalulu mu idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan. Gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, ing Indu na ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol mu, lalung-lalu na i Santiago, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban ding panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristo, Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Anting anak na ning sala, manalangin tamu king Ibpa tamung atsu banua, kapamilatan da ring panalangin a tiru na ning sinubling mebie Ginu kekatamu. Ibpa mi, atsu banua, misamban ing lagyu mu, datang kekami ing pamagari mu, ing pamiktuan ya ing lub mu, keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu king aldo ngeni, at ipatawad mu ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus, nune ikabus king marok. Amen. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasopan na ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan na ning kasalanan. At mikabyus kaming alang kasasagkulan karing sablang kaligaligan. Kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, ampon ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kanakung kapayapan ya ing babie ku kekayu. E mo sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning kekang banal a kapulungan. Layun meng pamayapan ampon pisanmetungan, agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Ipakit tamu ngeni ing misasametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Nio ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu itamung mayaus tanggap keya king banal a komunyon. Ginu, e ku matampan tanggap keka, dapot yagkas mi ya ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, isadsad na kata ngan sana angga king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O maganakang Ibpa mi, iwaksi mu ing matua ming pangatau, at bustan mung ing pamananggap mi king sakramentu mu, ibayu na aske ing pangatau mi, at gawa na kaming kawangis mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. E tamu sasalikutan ing problema, ume tamung arapan mipnung sikanan, uling ing sinubling mebie Ginu, kayabe taya kabang dalan. Kekayu ngan pung sablang tinagun at mekisanmetung kaniting misa, dakal a salamat pu kekayu ngan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning lubus mayupayang Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume na kayu king kapayapan. Aleluya, aleluya. Salamat king Dios. Aleluya, aleluya.